Le soleil s'était apaisé vers l'horizon. Les îlots de nuages se faisaient plus denses. Ils masquaient sa lumière. Et soudain, les rochers devenaient tout noirs. La feuille tremblante du chardon marin cessait d'être bleue pour devenir argentée. Et les ombres emportées par le vent couraient sur la mer, comme des pans d'étoffe grise. Les vagues n'arrivaient plus jusqu'aux flaques, trop éloignées de leur lit. Elles n'atteignaient même plus le cerne noir qui ourlait irrégulièrement le rivage. Le sable était couleur de perle, lisse et luisant. Les oiseaux tournoyaient en plein ciel ou fondaient sur leur proie. Ils couraient sur les traces du vent, tourbillonnaient et se séparaient comme s'ils n'étaient que les 1000 fragments d'un même corps. Ils s'abattaient sur la cime des grands arbres comme un filet palpitant. Ça et là, un oiseau se dirigeait tout seul vers la lande et, perché sur un poteau blanc, ouvrait et refermait alternativement ses ailes en pleine solitude. Quelques fleurs s'étaient effeuillées dans le jardin. Leurs pétales reposaient sur le sol, pareils à des coquillages. La feuille morte ne gisait plus sur son propre tranchant. Le vent l'avait saisie, l'enlevant et la précipitant tour à tour, et l'avait poussée au pied d'un buisson. Un seul et même frisson de lumière traversait soudain toutes les plantes, comme si une brusque nageoire avait fendu le vert cristal d'un lac. De temps à autre, une brise puissante courbait d'un même mouvement les innombrables feuilles. Puis, chaque brin d'herbe se redressait, redevenait soi-même après le passage du vent. Les clairs disques des fleurs brillaient au soleil. Un coup de vent les écartait de ce rayon de lumière, et quelques têtes trop lourdes pour se relever continuaient à pendre vers le sol. Le soleil de ce bel après-midi réchauffait les champs, ajoutait une touche d'azur aux ombres, une touche de rouge au blé. Les champs vernis comme de la laque s'étendaient au soleil. Une charrette, un cheval, une bande de corneilles, tout ce qui se mouvait dans cette étendue semblait baigner dans de l'or. Chaque pas d'une vache avançant dans un pré se prolongeait en remous dorés, et ses cornes semblaient plaquées de lumière. Des touffes de blé blond s'accrochaient aux haies, laissées derrière eux par les chariots de formes antiques et basses qui rentraient des champs. Les boules de nuages roulaient dans le ciel sans se déformer, sans perdre un atome de leur rotondité. Ils prenaient au passage un village tout entier dans leur filet d'ombre, et, en s'éloignant, ils le relâchaient. Loin, très loin à l'horizon, parmi des myriades de grains de poussière bleue, on voyait flamber une vitre, ou se détacher la silhouette solitaire d'un arbre ou d'un rocher. Les rideaux rouges et les stores blancs palpitaient, battant contre le rebord de la fenêtre. La lumière brunâtre et lasse entrait dans la maison par accès convulsifs, glissait inégalement à travers les rideaux tourmentés. Elle mettait un reflet brun sur un bahut, un reflet rouge sur une chaise, et faisait vaciller la fenêtre dans les flancs de la grande jarre verte. Et pendant une seconde, tout chancelait. Tout s'inclinait dans une atmosphère ambiguë, incertaine, comme si l'ombre d'une grande mythe flottant dans la chambre avait triomphé de l'énorme solidité des chaises et des tables. Je viens de vous lire un extrait d'un livre de Virginia Woolf, Les Vagues, dans une traduction de l'anglais de Marguerite Yourcenar, paru aux éditions Le Livre de Poche. Merci pour votre écoute.